Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 4 tarík Me 2026, aijjar hóboror surhí. Bormar hókumotor domki, Rohingya jenosaidor moddima bon goríbar. Rohingyar hátiyar dóriya dhaiyór luksán, Rohingya zator uore perecan. British duniyar insaniyotor hókor dhaiyór aros, Bormar journalist midiyare eri dibar. Iranor hókumotor noiya corot, larái bon goríbar Amerikar hañsé. Amerika international dhaiyór aros, Aung San Suu Kyi re jelottún eri dibar. Rohingyar fuaindor mabafor aros, Malaysia jelottún eri dibar. Aijjar hóboror kúlasa. Myanmar Arkan state or modde Rohingyar jenosaid de kotole am zulum goijje de yíanor uore sóiyi bisar re faibolla buli Indonesia de kessú Rohingya dhaidor miliyona Bormar military lla buli Indonesiar President Prabowo hókumotor hañsé Rohingyar jenosaidor moddima kúille de mabalar uore, ziín niki Indonesiar ambassador Bormar modde asé de hítarare Bormar military President Min Aung Hlaing or torfóttun dhakiyóna diyana ASEAN decór membarore Bormar hókumotolla moddima kúille de mabala ínore foren bon goríbolla de, ar noóile Bormar de, ziín niki Indonesia de Timor hókumotor dormiyanor modde totaluk asé de híin siri zaibói de híyanor fúañtena mabala yíanore rukíbolla buli military hókumotor torfóttun ambassadorore dhakiyóna domki diyé de híyanor fúañtena Timor hókumotor torfóttun Bormar decóttar uore de Rohingyar uore óiye de zulumor sóiyi bisar re faibolla buli Timor torfóttun moddima kúlibolla toiyari loi de mabala híyanore wafes báfiyana mabala híinore talac gorí bon gorí zaibolla buli Timor hókumotore warning zari goijjé de híyanor fúañtena mumikka jenosaidor mabala ókkol Indonesiar torfóttun kúille de híinoreyó bon goríbolla buli military torfóttun aziya aros goijjé. Yían óiye de ASEAN Myanmar report. Myanmar Arkan state or bútore nizor hók azadire faibolla buli mehénnot gorí kucíc gorí aiyé de zibá Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhai ARSA r torfóttun kessú manúic Arkan state or modde zaibolla toiyari lodde hálot or modde zibá niki Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhai ARSA r kessú maincé héndilla doriya side or modde bur or modde gireftar gorí loigiyé de ér bútore dazon foijjonto Rohingyar hátiyar dóijjere dhaiyór bekusur manúic ókkolore bon gorí loigiyé de híyanor modde ar tará zan hári loi félaibo de héndilla perecanir sáte zibá niki but sola de maincór zimmadar ekzone perecanir sáte video loi elan goijjé de híyan zana giyé. Ehónor thaim or modde héndilla Maungdo de Bangladecor border side or elakar modde ziyán niki Sammakada hoó de zaga híyanor modde Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhai dormiyanor modde larái beca beci gulir abas ókkol óiye de ér bútore zibá niki ARA de ARSA r dormiyanor modde larái ókkol héndilla óiye de héndilla Bangladecor hóboror report motafek zana giyé. Ehónor thaim or modde Rohingya hoó de híin Arkanor bútottun beca beci zulum hái Bangladecor kemot aileyó Bangladecor kemor bútottun alok alok guruf ónor zoriya Rohingya zator uore de Rohingyar uore beca beci perecani de ocánti óiye de héndilla mabala ókkol boni aiyé de híyanor modde Rohingya ókkol nizor hók de right de azadi. Añára así gañththá duizon, añárar mazé eggúa asé de íba Hacim, bafor nam Halucca, Boraisidda farar. Tóile añára gañththar ham gorí, tóile gañththar ham gorí, tóile ARSA r báiyain de añáráre duhá goijjé de, añára ekká fara diyaram nang hoiyé. Tóile gelde 27 tarík, 4 mac, 2026ot, dinor 5ta baze, añára Nilar entú uzu uzu lammi, no loiyóre. Lamiyóre añára ítarare hoódde ki añára ki Bormát fargai do. Añára hoibar, añára Bormát loi zaigói ítarare. Loi zaiyóre, ítara asé nozon, añára así duizon, 11 zon así. Yíanottu zaiyóre ekká tiyai duwa sorot. Mazé tiyai, tiyai fore ítara tin, ar uzu tinzon, ekzon bur solaiyóre, duizon guri diyóre, ai fúñs guri ai, tuáñra ki fusár loiyé? Ítara añára ARSA, tuáñra ki, ítara ar uzu. Ene duror mazé molik loi félai hári. Beggún tu tuáñra molik kiyá no, tuáñra ki saik gora foren hoi, molik hári loi félai. Tarare tu sil hári tu but ekká magaiyóre, baade kuri anaiyóre, budot boijje, budot boijje, tala mariyóre, muk bandiyóre, tara loi giyói. Tara duizon gañththá duizone, ítara ziyót asé, yían mazé loi zai, loi zaiyóre, ar theng bani félai, siyol loi baniyóre, luwar rod loiyóre, baijjete, baijjete, mani kessú no raké, mani goru moic no maribo, endilla baijjé, ar hodine, tóile ela mariyóre ela añára dui tin din man bondo gorí raké, marcó no de. Onodde ettefakor sáte tákon beci muckil halotot mukabela gorí za foribo de héndilla kemor bútore beca beci dhaidor murubbi ókkole sinta gorér. Yían óiye de Rohingya report. British UK r hókumotor Prime Minister Starmer or torfóttun ziín niki Bormar bútore ehónor thaimor mazé military ye journalist de media thaik ókkolore bon gorí raikké de híinore zoldi ere dibálla de fura duniyar mazé media de journalist or uore zulum goijjé de ere bútore Borma hoóde yián beca beci asé buli yó duniyar journalist media report mutafek zana giyé. Héndilla Amnesty International thaik torfóttun hítarare ere dibálla de mumkin Bormar bútore endilla kisímor mediar uore de journalist or uore zulum gorí aiyé dóre fura duniyar muúntu sóiyi ganore dahón beci muckil asé de híyanor fuañtena journalist de media hoóde íba fura duniyar mazé beca beci zorurot ar hítarar uore azazi de héndilla ziyól mari de zulum gorí de híinore zoldi bon goríbolla de ar ere dibolla buli aziya duniyar torfóttun Bormar hókumotore aroz goijjé de híyanor fuañtena beca beci journalist de media ókkole Bormar hókumote mari félai de héndilla asé buli yó hoiyé. Amerika de Iranor bútore soledde lorair mamalare hól gorí zaibolla buli Iranor hókumotor President Masoud de Iranor Supreme or zimmadar de Foreign Minister torfóttun dazonor uore foijjonto noiya torika loi corot Amerikar hókumotor hañsé aroz goijjé, ziín niki lorai bon goríbolla de, héndilla honó halotor mazé perecani no goríbolla de, nuclear mamalare 15 bosór foijjonto thaimor bútore uranium hoóde isisi bare soli rakíbolla de, héndilla ehónor thaimor mazé fura duniyar torfóttun mumkin Iranor uore abbar ó noiya torika hámla gorí no faríbolla de, héndilla ziín niki fura duniyar bútore perecani ókkol asór boni aiyé de híin mumkin zoldi sáte hól gorí zaibolla buli Amerikar hókumotore Iranor torfóttun dorhás goijjé de híyanor fuañtena ehónor thaimor mazé Amerikar President Donald Trump or torfóttun Iranor uore noiya torika hámla goríbolla kucíc gorí ailé yó, ziín niki ehón Iranor torfóttun noiya corot ókkol dide híinore mani zadde óile lorai bon goríbolla toiyari loibo de héndilla siyasi thaik ókkole yó bafa sinta gorér. Yián óilde Iran report. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de héndilla siyasi manúic ókkol military ye bon gorí raikké de híinore zoldi ekzon no riyana ere di zaibolla buli Amerikar hókumote de UN or chief e de héndilla duniyar beca beci powerful dece aziya yó Bormar military re aroz goijjé. Daw Aung San Suu Kyi sára Bormar bútore honó halotor mazé cánti hoóde íba boni no aibó de híyanor fuañtena ehónor thaimor mazé NLD de CWC torfóttun ó mumkin Daw Aung San Suu Kyi re louwa ere de za foijjonto mumkin Bormar military loi lorai gorí zaibolla aziya húciyari diyé de híyanor fuañtena Daw Aung San Suu Kyi re eri no dedde óile Bormar bútore beca beci lorai de perecanir mukabela military ttun gorí za foribó de héndilla NLD ye húciyari diyé de híyanor fuañtena fura duniyar dec ókkole Daw Aung San Suu Kyi re eri no dedde óile Bormar bútore halot beca beci hóraf ói bonibo de híyan military re warning zari goijjé de híyanor fuañtena zoldi ere dibolla de Bormar bútore asé de siyasi thaik loi mili Bormar mamalare hól goríbolla buli military re aziya Amerikar President Donald Trump or hókumote dorhás goijjé. Yián óilde US report. Myanmar Arakan State de Bangladecor kemor bútore zulum ódde genocide ore zulum háiyona Rohingya refugee ókkol nizor zanore basaibolla buli ASEAN or side or mazé Indonesia, Malaysia, Thailand zaibolla border line e kucíc goijjé de héndilla beca beci Rohingya refugee ókkol doriyar mazé bud dufiyóre zan hári giyé goi, beca beci manúic ókkol tuwai lot no fa de híyanor fuañtena dalal ódde héndilla beca beci zulumor cíkar óiyona Rohingya ókkol kessú zanore basaibolla Indonesia de Malaysia mazé foóñsai de e Rohingya refugee ókkolottún héndilla UN or card de passport de document kanuni hagos no tónor zoriya Malaysiar hókumotor hátor mazé beca beci Rohingya ókkolore giraftar gorí 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór foijjonto biyaram loi, demakor hálot loi, héndilla kessúr maa, kessúr boin, kessúr zamain, kessúr fuain, kessúr baf ókkol beca beci ocántir hálotor mazé Malaysiar zelor bútore duk fadde. E Rohingya refugee ókkolore eri di zaibolla buli Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor de, insaniyotor hókor dhair de, UN or de, Rohingya dhairor ókkolore yó dorhás gorér, zinor fuain ókkol, ma baf ókkol beca beci hañder ar perecanir modé mukabela gorá forer. Ziín niki Rohingya hoóde íba Arkanor bútottún zulum hái bordac gorí nofarí Malaysia hálotor modé foóñiccé dé, e Rohingya gín ziyólor modé foóñser ar ziyólor modé bicí duk fadde yián ekkán bicí perecani de, ocánti lage de, héndilla ma bala Allar waste Malaysiar hókumotor torfóttun e Rohingya ókkolore nozoriya, rahámotir nozor loi saiyóna eri dibolla dorhás goijjé. Yián óiye de Malaysia report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñs sóiya, like, comment, share goróya, hóbor ola entezar goróya, Arkan Times ore subscribe goróya, onora beggúnore tehe dilor sáñte Arkan Times media team or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.